Pasukan oleh pemimpin regu. Siap! Gerak! Pembina memasuki lapangan upacara. Penghormatan kepada pembina upacara. Kepada pembina upacara, hormat! Gerak! Tegak! Gerak! Sambutan pembina upacara. Istirahat di tempat! Gerak! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera untuk kita semua. Yang saya hormati Bapak Supriyadi selaku Ketua Komite SMP Negeri 9 Kota Kediri. Yang saya hormati Bapak Ibu Wakil Kepala Sekolah, Bapak Ibu Guru, staf dan karyawan SMP Negeri 9 Kota Kediri, serta anak-anakku semua yang sangat saya banggakan. Pertama-tama marilah kita bersama-sama memanjatkan puji syukur kehadirat Allah SWT yang telah melimpahkan rahmat, nikmat, taufik dan dayanya pada kita semua, sehingga kita dapat melaksanakan apel dalam rangka ikrar atau deklarasi anti korupsi pada pagi hari ini dalam keadaan sehat walafiat. Kedua kalinya saya ucapkan terima kasih kepada semua peserta upacara yang telah dengan baik, dengan khidmat menjalankan pelaksanaan deklarasi pada pagi hari ini. Anak-anak yang sangat saya banggakan, pada pagi hari ini kita telah melaksanakan deklarasi anti korupsi. Hal ini untuk memperkuat pendidikan karakter di SMP Negeri 9 Kota Kediri. SMP Negeri 9 Kota Kediri terus melaksanakan penguatan pendidikan karakter melalui pembiasaan dari kegiatan keseharian yang merupakan budaya sekolah. Kegiatan pembelajaran di dalam kelas, ekstrakurikuler, dan juga penguatan karakter yang melibatkan masyarakat. Untuk makin menguatkan lagi, dilakukan penguatan pendidikan karakter anti korupsi. Penguatan pendidikan karakter dengan berbagai cara dan jalur ini sebagai salah satu langkah untuk mencapai dan membentuk profil pelajar Pancasila. Perilaku korupsi bukan hanya berupa uang, tidak hanya di dalam pemerintahan saja, tetapi bisa terjadi dalam kehidupan sehari-hari. Maka sejak dini diperlukan nilai anti korupsi untuk membantu membentengi dari sikap korupsi. Sikap-sikap tersebut diantaranya kejujuran, tanggung jawab, kesederhanaan, kepedulian, kemandirian, disiplin, keadilan, kerja keras, dan keberanian.
Pendidikan anti korupsi membuat siswa mengenal lebih dini hal-hal yang berkenaan dengan korupsi, sehingga tercipta generasi yang sadar dan memahami bahaya dari korupsi, bentuk-bentuk korupsi, dan mengerti sanksi yang akan diterima jika melakukan korupsi, serta menciptakan generasi muda yang bermoral baik serta membangun karakter teladan agar generasi muda tidak melakukan korupsi sejak dini. SMP Negeri 9 Kota Kediri juga sangat mengedepankan pentingnya karakter, karena pada prinsipnya pendidikan anti korupsi juga dilaksanakan di SMP Negeri 9 Kota Kediri bagi seluruh warga sekolah, mulai dari peserta didik hingga ke seluruh pendidik maupun tenaga kependidikan. Mental dan karakter anti korupsi harus terus kita kuatkan bagi seluruh warga sekolah, sehingga peserta didik mempunyai bekal yang kuat demi kesuksesan mereka di masa yang akan datang. SMP Negeri 9 Kota Kediri dengan branding sekolah berkarakter menegaskan bahwa karakter sangat diperlukan untuk membentuk pribadi yang baik, bijaksana, bertanggung jawab, jujur, dan dapat menghargai satu dengan yang lainnya. Demikian anak-anak, sambutan dari saya. Harapan saya dengan deklarasi anti korupsi pada pagi hari ini, anak-anak betul-betul mengerti, memahami bahayanya anti korupsi, bahayanya melaksanakan korupsi, atau dengan korupsi maka akan membuat negara kita itu menjadi kurang adil. Karena apa? Korupsi itu bisa menyengsarakan rakyat. Kalian sudah tahu berita-berita yang ada di televisi, lewat media sosial, bagaimana para pejabat-pejabat melakukan korupsi dengan jumlah yang triliunan, yang mana sebenarnya uang atau dana tersebut digunakan untuk kemakmuran dan kesejahteraan dari rakyat Indonesia, digunakan untuk memperkaya diri sendiri. Hal inilah yang nanti kalian sebagai generasi muda harus menjadi tonggak untuk pemberantasan korupsi, sehingga negara Indonesia menjadi negara yang betul-betul adil dan makmur. Demikian anak-anak, mohon untuk diperhatikan dan betul-betul dicamkan, sehingga pada nantinya kalian sebagai generasi muda yang menggantikan generasi-generasi tua yang nantinya akan lengser, dan kalian yang akan menggantikan. Oleh karena itu, camkan betul budaya anti korupsi. Demikian yang dapat saya sampaikan. Ada kurang lebihnya saya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pembacaan ikrar anti korupsi. Petugas memasuki lapangan dan diikuti oleh semua peserta upacara. Tolong diikuti. Deklarasi anti korupsi. Deklarasi anti korupsi.
Kami warga SMP Negeri 9 Kota Kediri Kami warga SMP Negeri 9 Kota Kediri menyatakan Satu, akan selalu berpegang teguh akan selalu berpegang teguh pada prinsip-prinsip budaya anti korupsi. pada prinsip-prinsip budaya anti korupsi. 2. Akan selalu menjunjung tinggi Akan selalu menjunjung tinggi nilai-nilai anti korupsi nilai-nilai anti korupsi dalam sikap dan perilaku sehari-hari. dalam sikap dan perilaku sehari-hari. 3. Berkomitmen melaksanakan pendidikan anti korupsi Melaksanakan pendidikan anti korupsi dalam kehidupan sehari-hari. dalam kehidupan sehari-hari. 4. Siap menjadi generasi emas Siap menjadi generasi emas yang anti korupsi yang anti korupsi dalam membangun kejayaan bangsa dan negara Indonesia. dalam membangun kejayaan bangsa dan negara Indonesia. Semuanya siap, gerak. Penandatanganan deklarasi anti korupsi kepada Bapak Kepala Sekolah Triwahyudianto SPD, Ibunda DRA Amini Rohmah MPD, dipersilakan. Silakan. Mewakili siswa Ketua OSIS Muhammad Delvin Putra P, dipersilahkan. Bisa perwakilan atau siapa yang bersedia? Penuh. Mencar boleh loh Bu. Masuk sebelah sana bisa. Bebas temannya. Bebas.